Kita akan coba memberikan hiburan lagi ini sahabat ya. Kita akan mikat burung tekukur di sini. Kita sudah dengar BL, suara menengah, menekan kuat. Suaranya rapat ini sahabat ya. Oke, kita gas sahabat ya. Gancang burung. Ada kayaknya.
Sana terus. Nemu kan ini. Ada ajaran dikejar pindah sama ajarannya ini sahabat ya. Ada apa ya nih? Soalnya yang ketiga tuh. Lawan benar. Alah. Takui nanti makanya ya. Kane kok. Kane ya. Gimana jadi? Nampak lah dia jalan. Kata lu dia. Dah lah mana? Nanti tahu jare bagi dia kena kapi. Jare bagian muka. Tenanglah. Kita kena pin. Abang ya. Mari bang. Ajarannya belum kuat ini saudara. Kuat sekali banget. Sudah tambah pada diulang Ah.